Maitei, maitei horyvéva, mba'éichapa, mba'éichapa, hi'ãnte ñaneko'ẽ porã ñaiméma, arapo jueves, 1 de enero del 2026 che irũnguéra ko'ẽmbáma hi'ãite ñaneko'ẽ porãmi avei. Pehenduháicha oĩ ofarrea'íva hína Ka'akupe jerére ha Ka'akupe ryepýpe oĩ heta ofarreáva ary pyahu rehe, ajépa. Peteĩ ára jaikévo 2026-pe, mokõi su, mokõipa poteĩ ary, ajépa, guaraníma ja, guarani académico aja. Ñamoĩ Ñandejárape tenonderãitépe opa mba'épe opa mba'erãme ñamba'apo hendive, chépe angepyhare che aimo'ã'ỹva aime che che ajepy'amongeta péicha ajapóta péicha ajapóta ha ahasase kuri ha avei apytu'use pe che primer fin de semana ndaha'eiete upéicha. Ha upépe che ahechakuaa mávapa oĩ chendie ha máva nahániri. Ñandejára ohechakapa chéve ha japoínte ipypytépe pe ñande py'apýva ha'e ome'ẽta ñandéve pe pu'aka pe pu'aka ñaikotevẽva. Ha opa mba'e opa mba'erãme katuete ñamoĩ chupe tenonderãitépe. Ha aníkena penderesarái che irũnguéra ko che py'aite guive pohayhu.